Codla solve, tredge. O'Neill tá carnotaras ucrach is dócha. Ciún carnotaras tá gach duine ina gula. Fan an seo ba mé ar ais go hán lua. Leis na pancóga is blasta ar fad. Codla solve dino. O'Neill tá atreachtar ucrach is dócha. Caithfí mé brustú, tá mé ag teacht. Tá gach duine ina gudla. Brunglódí sanna dino. Ciún Allosaurus tá gach duine ina gudla. Caithfí mé athrú anois. Arís? Yuck an irid sin cach. Am le hathrú Allosaurus. Malanach dino ná bí ag cuine. Codla go maith dino. O'Neill tá tres ucrach anois, caithfí mé é a bheithú. Tar ar aghaidh téimis tar an seo trej. Fan an seo tá bia ag teacht go lua. Osclaimish. Tá an Chrisan seo rómheog de dhéanamh chomh mór sin. Déanamais é níos mó. Chrisans mór de dhéanamh mór. O'Neill cá bhfuil mo trej. Tá an uam ag teacht ón taobh amuigh. Seothú dino dána. Téimis. Téimis a bhaile. An bia. An Chrisans féin.
Ban tatnav as the yoke. Buchel ma. Trej. Amdullah chudla. Chudla solve trej. Cá bhfuil mo dhinasór go léir. Tá sé hall an sin. Ní an seo. Berim urt. Ó, níl ann ach elephant. Caithfí mé dinosaur a aimsiú. An gluisin tú sin? Tá sé ag teacht as sin. Fuair mé thu a bhithúnaí beag. Am tú a illa unas nach féidir leat éilú a ríis. Fan an seo Carnothoris, gan níos mó ri. Ní féidir lum ata túraptar a aimsiú. Cad atá ag bogach. Fuair mé thu. Gan níos mó éilú ata túraptar. Cluisim fuam dinosaur a bhfuil aithne agam air. Níl. Ha fuair mé de arable. Tá tú gasa. Déanamish tú a illa go daingan dino. Fan an seo dinosaur dána. Stop múscailí tú gach duine. A bhithúnaí beag stop an sin. Tuair seo déanamish dul. A hain a dó a trí a ceathair. Deireadh tá na dinosaur go léir ar ais an seo. Tá sé in amlón. Yummy. Whoa, dinosaur. Steffi, Eva, an féidir lum immert live, le the hill, le the hill, le the hill. Nói ní dáise. Ní imróí ach mé féin agus Eva an seo. Té agus fai rud éigen eile. Carrot galore. Am le hithe atrocharaptor. Oscail go forleathan Allosaurus. Smuoinmh. Ha, déanamish spree. Fan go dtí go nimíonn siad. Feimish níos mó dinosaur Eva táid as stuck. Ceart galore, téimiis. Oh, Kinsa. Yay. Stad an sin. Tá na dinosaur go léir imethe. Beirimish arthú Eva. Ha, ha, ha. Cá bhfuil si? Céin fá a bhfuil an slaat dríochta an seo? Cad atá ag tarlú? Cad é an turin? Níla is agam, téimish a heicáil. Téimiis. Cá bhfuil siad? Fully. An néadhamid iirecht an slaat dríochta ar dinosaur.
Ceart galore, déanamish iirecht. Seo Allosaurus. Scanrúil. Bírig himúil, ba Allosaurus ceann den a chéad dinosaur a bhí le feicáil is scanán. Tóir ai, déan rud éigin. Tóir ai. Hóirí. Go raibh maith agat Ava. Caithimid an dinosaur seo a thuirt as agus na cíne eile a aimsiú. Agus buíochas le datha scris na dinosaur an teach fad mar gheall uirthe. Ó níl, Steffi, an slaat dríochta. Cad a rinne tú? Seo Carnotaurus. Berlum Ert. Cad atá siúl ag datha. Lovi Das. Datha is tusa is cúis leis seo fad. Tá bron a chalíní ní ra uamach immert. Ceart galore maithimid dit datha agus se is féidir leat immertlin ach níos déine. Ach dús, caithimid na dinosaur galéir a gháil. Yé, go ra ma agat. Téimish. Ní dinosaur fíre, tá Indominus rex an cluiste, is meascán de trig velociraptor, agus fiú anmhithe cosú le frogana agus squids. Déada sé dá a frackan ahrú cosú le squids. Forméhu. Bhí sé sin cógar, an céad uair eile, tuair ráhacht dom nó rud éigin. Féach sin. Ba fachach sé bheith Brachiosaurus níra sé ach plandaí. Bhí a chrón site ord a cheann rud a chairí leis an náú agus ag ithe ó chran orda. Am tú a ahrú as. Tá sé. Ho. Dinosaur eile. Seo Daminian Mosasaurus. Ba é an balas mó dá hailech é, ach ba a dhéanamh beag a ríis. Bhí Atrocuraptor ólas mar gheall a anam fiochford a chilíonn gadí fiochford. Bhí Velociraptor blue fictionúil, bhí sé gurm le strícha gurma úthúla. Ba Atrocuraptor ag buchan. Tá mé ag tathú le Velociraptor. Round 1. Fight. Aileat is féidir leat é a dhéanamh. Fai é. Cadtá ag tarlú an seo a chalíní? Nach bhecinn tú, cá dinosaur. Blue, Ai, is féidir leat é a dhéanamh. Sin galore tá siad chun an teach a scrisa. Scrisnú an sprí fad, Stefa. Steffi, bhí cuaramach. Ó ná mo chhlaat dríochta. Oh, ná Steffi, ri. Ó go raibh maith agat Dasha. Tá fáilte roiith i gcónaí, Stefa. Rinne tú an obair fad. Ní ha, rinne tusa. Tosa. Tusa. Go raibh maith agat a dhaoine. Rinne tú an obair fad. Rinne tú an obair fad. Zera, déitamish immert le chéile. Aber a Dominos Reg. Tógé seo Carnotaurus. Fan a ghuine an gluisin sib sin? Oh, ná bí buartha, níl ann ach na maisiúcháin. Ní ha, tá sé difriúil. Fan déanamish iad a chomhrabh. A hain, a dó, a trí, a cethair, a cuaig, a sé, a seach. Ba chóir go mbeadh a hochdown. Oh ná, cá bhfuil an slaat dríochta?
tá bhfuil sé? Có bhéidir sé a bheith? Ai níos tapúla a ghuiine. Ó fuair mé é, tá brón orm d'ág mé an seo é. Déláfií mé leis. Ách mór ort. Woo, tá sé có mór. Woo. Cílíonn diplodocus lééis dúbalta sa gréigis, tá cnábha speisialta aige faoi a arable, rud a agan go bhfuil a arable fada láidir agus luba. Téime sehaide a bhuachail mór. Se sin gach duine. Le cináltas agus misneach éiríonn feibanna móra beag. Dia rich inniu, Táid ag immert dúsláán an bhosca rúndíomhar le mo chealach. Cuirfí mé míranna simúla sa bhosca seo, agus ba ar bhail mo chealaí ranú cibé atá sa bhosca rúndíomhar seo na míranna a ulmhóí mé. Anish Janamish spree. Yeah! Tosimish an K Búshlán. Steffi, Imrimish Dúshlán an Bhosca Rúndíomhar. Woo busca chomór sin imríimiis cadiad na rialacha. Tá sé éasca, caithfí tú bosca rúndíomhar a ranú nó, fan nóméid. No an líochróid glas seo. Woo ach sílam go ránóí mé an busca rúndíomhar. An bhfuil tú cinsa? An busca rúndíomhar. Mar sin Steffi, cad a ranóid tú na gá líochróid seo nó an bosca rúndíomhar. Ránóí mé an busca rúndíomhar. Féach air seo. Mar sin, an bhfuil dintin ahratha agat fós? Níl tám fós ag irí an busca rúndíomhar. Ceart go leor, Steffi, is féidir leat a bhúis a thógáil. Sin go ddíreach a bhí uam. Ní rah sin ag súil leis. Becamish an féidir linn í a bhela. Daha, imríimish dúshlán an bhosca rúndíomhar. Woo, busca rúndíomhar. Daha, cad a ranóid tú an bábóg leanamh seo nó an bosca rúndíomhar. Busca rúndíomhar. Ceart go leor, daha, cad faoi a dó bábóg. Níl busca rúndíomhar. An bhfuil tú cinsa? Cad faoi a trí bábóg. Rá a dachar. Cad atá sa busca. Ceart go leor, becamish cad atá istí an sin. Cad an bhfuil sé follow. Ní féidir, becamish níos fearr. Woo, tá sé có beag sin. Shuditch, the rawa. Ar a laiad ní busca follow. Ceart go leor, slán daha, fefi mé hu, bíoch sprí agat. Ahríimish an stratéis beagán. Alex imríimish
Táimish dúshlán an bhosca rún díobhar. Ceart galore imrínis. Alex, cad a ránóid tú, an breagán seo nó an bosca rún díobhar. Bosca rúndíobar. Ceart galore, Alice, cad a ránóid tú, a dó breagán nó an bosca rún díobhar seo. Round if me an bosca rúndíobar. A trí breagán nó an bosca rún díobhar. Gan breagán. Bosca rúndíobar. Ceart galore, tá an bosca agat. Oscail A, oscail A, oscail A. Wow. Glús rother fear. Ó, búchol áúil. Táimish seans eile de Stefan. Táimish. Torfi me seans eile dit, Stefan. Gehéintach, imi me de ríis. Ceart galore, Stefan. Slimma bháin nó an bosca rún díobhar. Busca le do chil. A dó slimma, Fós busca. cad faoi a trí, Busca. a ceathair, Busca. cad faoi a cúig slimma, Busca rúndíobar. ceart galore, a sé, Ceart galore, chuirtú ina lí ránim a sé slima. ceart galore, is latsa an rawa. Slima ómhór agus tána cín bheoga agam. Vuel, ba latsa an rawa. Tá sé in am de scéal grim. A bhamo, tar an seo. Oh, Amaria, cad é seo? Ba wadlam dúshlán a dhéanamh leat. A bhamo, wad leat an cín rialtán telefíse seo nó an bosca rún díobhar. An cín rialtán. An bhfuil tú cínsa, éidir go bhfuil rud éigean simúil sa bosca seo. Ba bhhaithlam féchas ar an telefís. Níor éirí leis mar bhí beartathe. A ghuine ná déon iireach riamh clás immert ar ghuine fásta.